EPHLC song pen mega rally mai pi kapido ponchi phan Central Committee tum kaching waipon. Theripo chiklo ni phai krehini durmi arni All Party Hills Leader Conference mate APHLC song pen phuluni Harmon Club ahem arlo along APHLC Central Committee lapen Phuluni Constituency APHLC Angbong Kachingwai Pedoponpo Bangso Kachingwai Ponji ke non ke wangji Tarabasa Pathu Klamalong APHLC Songpen Thetan Mega Rally Amai Pi Kapedoponji Phansi Arsik Jitpen Chingwai Pedolo Bangso Rally Mesen Pen Kapichun Ponji Phan Kachisik Chedang Lapen Asayamo ki claim ke dam Ponji Phan Chethan Chimum Pedoponsi Mesen Pen Pechun Ponpo Posi Chingwai Ponlo. Phuluni Pen Mirjeng Hanse report Kirby Daily News. Phuluni dak Harmon Club long itum la APHLC Central Committee la pen ke la dak Haureghat LSC Committee itum la pen ke di LSC Committee la itum chingrum si pini dak Harmon Club chingwai pon no chingwai pon thei bang la hello non March tariking koi dak Phuluni constituency arlo Tarabasa long itum EPHLC mega rally padu konje tasi la baso rally la ke itum Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen ke di Mahasau la kadok ko EPHLC supporter do ans tami hedung isi rally tum pedo konsi la dak bang suri pokep so se pache tongi bhani tum bori ponpo lapen ke pini daka chingwai tanga tengsi le tum kadok we apun na me che bakreb lo lapen hala sorni le tum tariking ko yarni le tum sar jai kathara phan le tum welcome ji lapen la sohut le tum ongdung amuni tum stale EPHLC supporter do na me che tongi mase tum bori pon le tum che parai pon tang lo asa constituency tin committee President Secretary pa Chenglok LSC Committee an phan stame tum pachini pon po lopi pon po kala sorni tum ongdung menge tong pen ile tum EPHLC aja kong je paklangi phan tum che parai pon tang lo adim ke la ke dak Tarabasa ala pathu klamang se tum pon po la so mega rally bang itum Central Committee hoi pen bang itum la ni si bhan si ponji la pen ke non la 2024 upcoming parliamentary election hot ele tum sar jai ka thar phansil tum APHLC Central Committee pen gele tum ingwai pondalo sila kaddu ko che don sar pensil tum ingwai pondo posi ele tum la tariking koi bangka alang le phan welcome pon po la pen ke non Karbi Anglong la pen di Mahasawara ratum non kacholang prong ke la ke non APHLC phanamel athe rat atum chini lo dak National Party dak Congress ponon BJP ponon la pen ka political party tum dak council chari long lo lapen gele assembly long tame tum chotoi no lapen ke parliamentary election mate MP tame tum chotoi no laga chumat long tang side lo posi dak election hut alang le tum rong kilut pen rat phan ke thandam pen alang le tum haida da phia ke claim bang parlin phakati example like BJP phan same ninkan pho prang dak Karbi Anglong rat dapan di Mahasawara tum di itum ong dung avot pen dak Karbi Anglong avot lapan di Mahasawara avot pen dak 70-80% arat tum se alang phan vote pisi pa hailo je alang li lam chakateng pen hemprek alam parliament ong palidon po alam pen si alang li phan alang pahai pono rat tum setame api parliament ong le ro api bangeli tum han gopilo na hang pidon thuge ele tum phan di kolong train pasang nang ta ho radio ro nang ji ta ho akaprek la hai alam pen sili tum phan rat phan na chong thui lo mati la si nono bangke rat tum bangke leader aki minang po hexera bang nang po chini mu chora bang nang po si nono bang rat atum Karbi Anglong rat atum apen di Mahasawara atum bang nono bang regional party mate APHLC bhansina chalang prong lo lasi itu masar jai ka thara lang ninje lo from the very beginning di alang ke hire ni penomasi parliament along akeng kam ka chibi no bolodang te kaninje chenge bang ke number 1 ke Article 244A ningkan proxy cap society tum ka chonghong abang so lama bang ke alang li dak place un bek pola pen bang so bill ka papasi aphan dak ningkan pongbong la India arlo 500 so MP do la kaddo we MP phanan tami alang li ka convince aphan ka ching kiji aphan alang li bori pon posi alang li through social media alang tami alang li ninje pon elo la si non radatum aning ka chethe teng ben si non kewangji 2024 bangke MP election bangke ong dung avot pen APHLC aphan mate tum sar jai ka thar phan pahai ji phan el tum chi sik ding lo ta pen ke dak Haureghat LSC abang ke BJP atum mate akaprek National Party atum bangke dang bangke laan apor na che phalang nuya kama belo bon nili pini social media hoi pen ke thanang tum bangke athe dak ara tum chini pamelu
je la ningkan phong bong la so prang stame national party dum patai kon ma kachong bang chini pamilo la pen ili tuma sar jai ka thar alang li election hai happy nang tema seta dak hawrakhat LC orlo arong pin area pin constituency pin stame dam at side delo asi non ki thur don MSC BJP pen ki thur don MP bang ke alang li ka hawrakhat LC orlo